Un bon dia, bon tardi, felis anochi òf kisas felis mardugá. Kon ta Vibbersnan? Kon ta bayendo ku boso? Awe nos ta ban trata e di kuater video den e seri di dieseis pa e Vib-onderzoek di 2025. Manera boso sa, esaki ta un onderzoek kaminda kada unu di boso ta haña informashon i video pa repasá e informashon ku ya bo tin huntu ku bo mes kaba. Oké, boso a tende mi stèm awe ta un tiki groggy pasobra mi tabata tin un verkoud, pero nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei i nos ta ban p'e. E tema pa e siman aki ta trata di tata. Nos tata ta manera un vuurpijl. E vuurpijl ku a yega den barika di nos mama pa sende e kandela di bida. Sí, e sperma di nos tata ta e chispa pa e kandela por a wòrdu sendé di bida. Awor wak, mi no ta bai den muchu detaye, bo sa, neurológiko, spesifik, lokual ku mi ke enkurashá bo den e siman aki ku Na e video un nos por a kòrda ku nos a siña ku nos sistema di famia ta krea un sierto fundeshi kaminda nos a bai trata na e video dos e struktura di famia, dus kon bo famia ta deal ku otro, for di bo kas, kas di bo famianan, kon boso ta deal ku otro. Dus huntu e video un i dos bo a mira kon e fundeshi den kual nos a nanse den dje. Awor, awe nos ta ban sigui na e video tres nos a kuminsá trata e parti di mama. Wak den mi coaching mi ta bai mas verdiep den e bo kaso spesífiko. Den e videonan aki mi ta mantené genériko, dus ègt general. Paso e parti di mama ta un tema masha delikado i kada hende tin un otro un eksperensia o otro un manera kon nan ta ku nan mama. Danki na boso tur su reakshon, m'a mira ku hopi mama no t'ei mas akinan ku nos den bida, pero hopi mama t'ei si ainda ku nos. Pues abo ku tin bo mama, perkurá tur lokual ku bo ta interesá na sa, na puntra, na papia ku bo mama pa bo hasié na bida. Pues den e video tres tambe bo a haña un meditashon kaminda bo a bai bèk den barika di bo mama. Mi a haña dos reakshon kaminda nan ta bisa nan a hañ'é hopi èn pero nan a gusta e manera kon ora ku nan a bini bèk i nan a bolbe hasi un bia mas e meditashon. Kon kada bia ku nan a hasi meditashon nan a manera drenta den nan forsa outéntiko. Esei tambe ta e meta di e video tres, pa bo drenta den bo forsa outéntiko di kual bo a risibí for di bo for di dia ku bo a nanse, for di dia ku Dios a krea bo, bo tin bo forsa outéntiko ku hamas niun hende no por kita fe bo. Bon, awe nos ta ban trata e video kuater, nos ta ban pa reaktivá e kandela for di inisio ku nos a wòrdu kreá. Den video tres nos a reaktivá nos energia di bida, nos forsa outéntiko. Nos a biba nuebe luna òf anta luna, dependé ki temporada abo a keda den bariga di bo mama, bo a siña deal ku e stress di bida a traves di e manera kon bo mama a deal ku stress. Anto bo sa, Esei ta un parti ku mi a bin ta nota den mi estudionan ku strès ta un kos ku no ta bai. Strès ta un kos ku ta duna bo e señal ku hey, bo tin ku bai links òf bo tin bai rèks òf bo tin ku para un ratu ketu. Awor si bo tin e kontrol riba bo strès bo por dil ku kosnan mas fásil di bida. Awor. E parti di stress, kòrda bon, nos hende muhénan tin e fasenan hormonal di menopausa ku stress hormoon keseinan, pero hende hòmber tambe tin nan. I e manera kon bo tata a aktivá e energia di bida di bo, e tambe a duna bo e herensia Kon pa deal ku stress. Den e seri aki mi ta para riba e parti di stress, paso cortisol ta e mama di tur hormoon ku ta aktivá tur emoshon den nos bida. Ok, si nos chispa di kandela di nos tata tin e kalidat di forsa ku Abo tin den bo bida sa ku bo por hasi e chispa ei kandela. Anto kiko ta kandela? Kandela ta un elemento ku ta destruí, pero e por konstruí tambe. Den coaching tambe mi ta bai mas dip ku e elementonan, pasobra bo tin awa, bo tin tera i tambe bientu, elementonan ku ta den nos sistema fisiológiko ku ta determiná kon nos ta deal ku kada momento. Pues awe nos ta para riba e chispa ku ya bo a haña fo'i na inisio ku bo a wòrdu kreá den barika di bo mama, ku a bira e kandela ku bo tin ainda den bo awe. Paso nos wak hopi kos ku nos a lanta di den kas, esnan ku a lanta ku nan tata òf sin nan tata, bo ta mira ku den bo bida bo mester a bai traha aun mas duru pa bo por deal ku strès di bida. Pues den e video aki nos ta ban reaktivá nos kandela di tata. Dor di e kandela di nos Tata, e kandela den nos kurpa, nos ta haña e oportunidat pa programá e seri di kortisol ku ta por perkurá pa tur otro emoshon den nos kurpa, kon nos por deal ku nos mes, kon nos por deal ku momentum, kon nos por deal ku situashonnan ora bida presentá pa siña nos òf pa duna nos lokual nos meresé. Den e meditashon di mama, nos a bai den barika di mama i pensa riba e potrèt di bo di bo mama. Den e seri aki di e video kuater, tambe bo ta bai haña un meditashon di kual bo ta bai na e inisio ku bo tata a lòs su sperma den barika di bo mama. I nos tur ta hendenan 18 plus, pues nos no tin niun motibu pa nos ta sinti nos sensurá ni nada. Nos ta bai na e inisio. Abo mes no mester sa ta kon. Bo bo inkonsiensia tin un film, un script di henter bo bida. Pues awe nos ta ban den e meditashon na e momentum ku bo tata a los e sperma ei den bo mama. Paso einan tabata tin e chispa di kandela ku a aktivá bida. Bo ta sinkuenta por shento di bo mama, sinkuenta por shento di bo tata. Nos dushi mamanan tabata nos fòrnu bo por bisa ku e e temperatura presis manera mester ta pa por a laga tur e proseso di naturalesa traha pa abo forma bira un baby i e forsa outéntiko den e chispa di kandela di bo tata a aktivá e kandela di bida ku bo tin awe ainda. Miéntras bo ta na bida, bo por hasi tur kos. Bon? Pues, Volg e video, of no, dispensa, no e video, volg e meditashon, hasiele kuantu bia ku bo ta sinti ta nesesario na momento ku bo ke reaktivá bo forsa. I no kere ami, mi ta duna bo e informashon, bo tin di aplik'é. Bo ta bai eksperensiá i tambe eksperimentá i mira kon bo forsa outéntiko ku bo kandela puro ta destruí tur lokual ku bo no mester den bo bida i ta konstruí tur lokual bo ta deseá den bo bida, mi ruman. I yuda bo mes pa Dios por sigui guia bo riba bo kaminda. Danki pa skucha i mi ta deseá bo hopi éksito den e proseso ora ku bo ta bai den meditashon i bai reaktivá bo chispa di kandela ku ta den bo awe ainda. Dios bendishoná bo i bo famia i danki pa e konfiansa pa ta partisipá den e onderzoek aki di VIP 2025. Danki.